sarungan, tangannya kutong, batisnya kutong, tapi alhamdulillah terus. Ini orang gila hanya sakoja, ya kan? Kada ada masuk akal unda, tangan kutong jar, batis kutong, tapi alhamdulillah kada masuk logika unda. Memang logika nyawa memakai logika iblis, lalu nyawa menganggap kurang, lalu nyawa menganggap sakit itu bala, lalu kada ketemu dengan inya nang kayak ini, nyawa menganggap bala, inya menganggap nikmat, kayak apa berdapatnya? Kada mau. Bulik dari toko kasing payuan, makasih ya Allah, hidup masih di dalam lautan nikmat. Bulik kawah, syukur juga daripada kada sing bulikan. Naik ke rumah pinan dua aja lawan rumah, berumah ada, diketok lawang bini membukai, nah masuk ke dalam rumah bini menyiapkan kopi, nasi sudah masak iwak di sana. Ujar bini berucap pulang, suapikah yang pulang? Datang di mana nikmat kedada? Datang di mana anugerah kedada? Tuntong makan, lagikah yang sini ulun membuat dia kan? Nah, ayo datang di mana nikmat kedada? Lantaran dibunguli dan dibohongi oleh iblis, bulik ke rumah kencang hati, hari ini unda kada mendapat nikmat, kencang. Bulik ke rumah, rasa itu dari pandangan menganggap kededa hari ini dapat nikmat, lalu rasa tadi kayak mengucuk ampadu nang pahit. Nah pahit sini, inya dari pandangan melahirkan perasaan. Makan iwak ayam kada ada rasanya. Kenapa? Karena nikmat itu kada ada laginya. Malah lagi bini menyangakan kepala sapak dihampasnya. Ini aja kabungol makanan kepala sapat jernang bini, pian juga kada menukarakan, pian nukarakan kepala sapat tejahan. Kesalahan seorang nih nukarakan kepala sapat teja disanga oleh bini, iya kada sadar bini pulang nang disalahkan. Padahal bini ini parut lapar sudah mahadangi laki beimbai makan, imbah datang ada dibamainya oleh laki, kepala sapat teja kabungol aja. Lihat urang nang lagi napa kada sadar. Apabila lah sudah mulai hati kita merasa kedada nikmat satu, atau sudah mulai hati kita memandang kurang nikmat, kurang atau kedada lagi, itulah ciri-ciri orang sudah kena jampi-jampi dunia. Itu cirinya, gejalanya dirasa dalam pandangan bahwa nikmat berkurang atau nikmat tuh kada ada lagi. Nah nang menambahinya nih, ya kasihan buhan tuan guru, maka mucil benar ditambahi sampai tuan gurunya gilaan juga mikirakan nang kena jampi-jampi ini nih, pusang aja terus, sakit hati aja, muntung meranyau orang kena jampi-jampi. Padahalnya Tuhan kada adil, padahalnya Tuhan kada memperhatikannya, padahalnya Tuhan kada sayang lawan inya. Macam-macam dah pandiran orang kena sihir. Dunia lebih hebat sihirnya dari Harut dan Marut. Apa yang dimasukkannya? Dunia menyuruh kita kada bersyukur. Ciri gejala yang sudah masuk ke hati kita dunia, cirinya apa? Kadada lagi menganggap nikmat itu bertambah, kadada. Nang ada di hati kita berkurang atau hilang sama sekali. Ini orang buta huruf, buta hati lalu. Mudahan Allah jagakan, mudahan Allah jagakan hati kita dari kena jampi-jampi dunia. Rasulullah batis bangkak. Dalam kebangkakannya beliau masih memandang nikmat. Beliau ditanya,
wahai Rasulullah, pian dijamin masuk surga, kenapa tetap beribadat? Ujar guru, jawaban Rasulullah, aku hendak menyukuri nikmat bangkak. Bangkak disyukuri, kita nikmat aja kada disyukuri, apalagi bangkak. Hah? Kenapa? Bisi duit sudah 750 triliun. Lagi kah? Rasa kurang dalam hati, kayak apa bersyukur? Minang menghalangi syukur, rasa kurang aja lagi. Bingung dua kita, kada harus bingung. Dunia datang, memang begitu visi misinya. Bukan kepuasan yang dibarinya, tapi rasa kurang. Hati-hati. Lawan bila dunia datang, inya itu memberikan kita rasa kurang. Sampai kita indah terpisah. Dua itu yang luar biasa jahatnya dunia. Datang kehidupan kita dunia. Satu, rasa kurang aja ya sasah terus. Coba mundih pele makan tuh lah. Sasah terus mintuna, unjainya sasah, unjainya sasah, kada bubungulan lah. Coba kirakan dalam-dalam, unjainya sasah, unjainya sasah, kada bubungulan lah. Setelah dapat pulang, dapat kada hendak lagi terpisah. Itu jahatnya dunia menanamkan akhlak di hati kita. Nah oleh sebab itu, supaya kita kada kena bahaya dunia ini, yaitu menyasah, lawan kada hendak kepisah bahaya dunia nih. Apa anu jimatnya? Di hati. Apa di hati? Pandangan. Apa pandangan? Ya Allah, ini sudah cukup malah labihan. Terjagalah kita dari sihirnya dunia. Patuh rumah benyala pajah. Lihat, dahulu karena mengerunung pajah, memang pajah ada belampu. Rumah ini kada sing lampuan pada naik ya. Pas datang lampu, hebatnya dunia datang. Apakah ini memberikan kepuasan dan rasa syukur? Lihat bukti dan hasil. Datang sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Apa nang tumbuh di hati kita? Kada hakun tapi bukan syukur, bukan puas. Ini hebatnya dunia menyihir kita. Buktinya, buktinya, beng pajah, pungol mana PLN nih. Artinya tanda kada hakun terpisah kan ucapannya kayak itu. Pungolnya PLN nih, unda asik menyuap, pajah lampu pungol. Padahal lah sepajah-pajahnya lampu antara tangan lawan muntung ini kada mau selisih. Ya kan? Tapi orang sudah kena sihir, kena jampi-jampi maranyau. Maranyau, pandir kada baatur, pungulnya PLN. Sudah benyala PLN, lambat mengetek pulang lawan lampu nih anak, ndak timpas nyawa nih, lambat benar menyalai lampu. Dulu kadep rumah kada apa? Tenang, memang kada kawan nukar lampu. Masuk lampu. Satu, kada hendak terpisah. Dua, asa urup aja nak nukar nang tabagus pulang. Ada model hanyar lampu pulang, hendak pulang nukar. Ada nang hanyar, padahal asal benyala aja lampu, ya sudah. Bakameh di kloset tuh ada bahangkop datu lawan buyut nih. Ada kloset tuh lampu pajah, pas nang ini hendak bakameh, puraca dalam situ. Dalam kloset sah kadap cuman nangaran puraca tahu nang datang nih pada tuan kada wani juanya mahantuk termasuk puraca nang menuntut ilmu juga tuh. Nah amun ada lampu sudah ya kawa beli lihat mana puraca mana kada, apalagi nanti cari apa? Hah? Apalagi? Tapi memang dunia tuh menanamkan di hati kita kada merasa cukup dengan yang ada. Itu pang dunia. Kada dan di hati kita nih tumbuh cukup aja Tuhan naik. Ada hendak memberi nih Tuhan, adang Tuhan. Kalau kawat Tuhan naik piannya matarakan ke lain. Aduh sah wadah ulun cukup aja sudah. Kada aja Tuhan. Unda hargai nyawa. Nah
anda tambahi nyawa jikin membagi ke lain. Jangan Tuhan lu ini kerbingatan karena timbul kesempol pian jatarakan ke sana. Kenapa mampu seperti itu? Karena kada hilang rasa cukup. Mudahan paham, jelas paham, lalu nyaman. Artinya nang kita amalkan satu, makasih ya Allah, cukup aja, sudah cukup aja, kurang apa lagi. Rumah benyala, tilam baulas tilam, kamar kada sasak, di kamar segan guring, dan di ruang makan segan makan. Orang bahari bang, di situ guring, di situ makan. Ayo, rumah halus kesian 4x4, jadi lengkap gawian di situ, mulai makan, guring, baulah anak, di situ aja. Tapi hatinya berkata cukup Tuhan, cukup aja. Tapi apa yang terjadi saat dunia datang dalam hidup kita? Bukan rasa cukup yang diberinya, tapi rasa ada cukup. Hati-hati dengan sihir dan jampi-jampi dunia. Ayatnya sama, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ayatnya sama. Nah mari kita coba mengamalkan tunggal gamatan. Mudahan ya Allah beri kami rasa itu untuk selama-lamanya, agar kami benar-benar jadi hambamu yang melaksanakan tugas dan kewajiban. Amin amin. Nyenang tekena tuntutan lawan fakta. Ayo ikam hendak makan duit dedek ngalih bujak cukup. Ayo kurang makanan apa pulang seorang ada ngalih bujak cukup. Harus cukup aja Tuhan. Cukup apa aja Tuhan? Ulun sehat, alhamdulillah juga kau menahani lapar. Umpama aja Tuhan imbah laparnya nyawa garing, kada apa-apa, cukup aja. Kada apa-apa Tuhan ngapain mikirkan ulun mikirkan ya. Dak bahasa Banjarnya tak akhlak budi pekerti. Ini yang bikin tenang, ini yang bikin bahagia. Ini pula yang melahirkan akhlak pemurah. Orang cukup diberikan duit betuyok ajakannya lagi cukup aja Tuhan nejinya bapak juga. Sampai waninya membuka berangkas trak bukanya, ambil nyawa terserah nyawa. Yo. Ambil nyawa terserah nyawa. Kegampangan. Lemari dibuka, napian ambil aja, hendak berapa ambil serah. Seberataan enggak? Nang ada nih cukup aja sudah. Kita menjarang gumbile, datang tamu, hakon menghadapi tamu ke dapur ke dapur. Karena bila ke dapur betakun kawan, apa dimasak? Maka bilanya betakun kawannya paling gak ada jujur, menjarang gumbile. Usia kawannya pula maka belangnya pas juga. Bila tahu kawan menjarang gumbile ditungguinya. Sinang kawannya bebelang juga pulang boyang nih. Pulang justru karena keadaan kawan nih boyang becire mun unda bahabar inya menunggui misalnya nih lalu berdiam main sadar setengah jam lebih sudah nama hadapi tamu banyu ini bakaring api ini kan menyala gumbili kada lagi berteman banyu lawan panciwara sampai kawan nenang memberitahu bohangit inya. Ya. Apa jawaban orang nenek? Orang sabalah kalau ada nang dibakar jaka ke dapur setungat hatan menjarang gumbili tadi kada makan gumbili gin cukup aja sudah rezeki cukup aja sudah. Ada apa juga kada makan gumbili nih kawan makan gumbili makasih ya Allah. Ada kawan hantang yakin bilanya ada tulisannya dapat bila inya kada ada tulisannya di ngangaakan kemuntung iya toh kada mau menaguknya tulisannya ada kalau pina guru tulisan inya bertaannya habis semurun kada mahantuk cukup aja kenapa jadi pusang rezeki orang makanan tak milik ya makan inya makan seorang makan separuh berarti ada juga nikmatnya makan gumbili walau separuh daripada hangit
seorang kada makan kawan jelas kada sudahnya sengaja kada mereka kawan juga. Oh itu ikam ada Allah kisah bahari sudah nang saking ya Allah sakurang aja rezeki jadi anak seorang aja nama hantup engken umanya ya itu Allah kisah ke pasar berjalan aja harus sampai becak keluar duit pulang bapak aja namanya tukarakan aku sagu nang murah sagunya lawan gula abang nang murah juga kalau kau minta aja itulah segan nang apa aja nang bini ulahakan aku lempeng sagu syuting aja bungol ini nang bini nih syuting segan sidin aja nih mintalah nah pahadangan bini ke pasar dokter sagu lawan gula mintalah inya begundul nya kada mau potong rambut tuh mau dicapat tumbuh duit pulang jadi supaya lawas begundul kada madahkan nangguhan begundul nih engken kada ini maksudnya ini kisahnya ini nah iyalah begundul jadi pikiran sidin kan nyata lambat tumbuh iyalah mencari pulang nang tukang gundulnya tuh nang model ya Allah kata pilandap murah dikit hakon aja nih bekuta-kutal beluka-luka awal ditawar bungolnya lah tuntung begundul masak lempeng sagu duduk di pak ruang tamu bapak ya hendak menyuap datang kawan langsung lempeng sagu toko pakan sidin ke kepala hendak sidin kopiah saking indahnya berbagi lawan kawan blek apa kabar gitu ulun lawas kada dapat pian kegandangan pian iya kah menyandang nih lempeng sagu panas kepala luka bekas kakarik nang kada landap bayangakan derita nih iya kah sin cangkumuhani rakai itu bang nah sampai Tuhan nih memberitahu lilih gulanya lilih nah lilih betukup di kopiah jadi jeneng kawan apa itu langsung indah tuh kang bebari lawan kawan bisul pecah bungolnya tuh boleh kawan memacul ke kopiah ma andak seorang begundul balum mandi bayang akan kam lempeng sagu tuh nah jaka beberubui mentega manis dua beberubui rambut bayangkan iya itu makan jua bungol tuh bungol lawan tambuk-tambuknya yaitu jangan kayak itu jangan itu nyata gara-gara dibunguli iblis andak di hadapan sini nyawa makan kita bagi dua nah itu kan sudah engken juga dua lah jangan apa dulu ambil orang tamu dulu ya lah iya makanan nah ini lempeng sagu pinindah nyar masak dah harapan inya jangan tamu jangan orang lain pininya jangan di pikirannya syuting jalah menyalah ulun bang nyawa memasak akan tuh kena pahala di akhirat aja saking engkennya bungol bin tambok mudahan dengan berkata cukup ya Allah cukup wani kita menolongi orang wani membantu orang wani merasakan kebahagiaan orang kebahagiaan kita wani kenapa cukup bisa kadada rasa kurang melahirkan tomak dan serakah dan dunia memang datang membawa kepada kita sebuah rencana yaitu memasukkan rasa kurang agar kita menyasah harus lawan inya kadaba ampihan sampai muntung di kajal lawan tanah Allah memberikan ilmu-ilmu rasa syukur kepada orang-orang yang telah mengenal Allah meminandui Allah
sampai inya menilai benar lawan Allah. Kadeda lagi penilaian yang salah. Iblis mengajak kita menilai Allah dengan penilaian yang salah. Orang arif billah kada akan lagi kawa dibunguli iblis. Inya tetap menilai Allah dengan penilaian yang benar. Allah baikan, Allah kasih rezeki cukup, Allah kasih nikmat kelebihan. Itulah Allah nangku kenal. Terus garing Allah kasih nikmat. Di mana nikmatnya? Satu, untung dua kepala daripada parut batis nang lainnya. Nang kedua, selain dari kepala aja batis kada, tangan kada, Allah mengganti garingku ini dengan diampuni segala dosa-dosaku. Makasih ya Allah. Aku beristighfar belum tentu Tuhan mampuni. Aku diberi garing, aku terima, pasti dosaku diampuni. Rasa nyaman di liur tarik Tuhan, dahanu guring nang aturan normal ditarik Tuhan, kayak itu pengurang garing. Terakhir nang ditarik Tuhan dosa. Lalu masa garing berakhir, dibulikakan Tuhan liur masam jadi manis. Tuh, mata nang asal kata kekaruan guring diberi Tuhan guring normal. Pas dosa jadi jar malaikat nipang Tuhan bulikakan juga kah? Aku maha pemurah. Dosa nang sudah ku ambil maka aku kada akan membulikakan lagi. Lalu ujar guru mu'alim syukur, ditawaklah dosa itu ke laut yang menjadi buaya di situ. Jadi mudah-mudahan nina anu syukur terus, rasa cukup terus. Apalagi bulan Maulid tika nggak betah kelaparan. Mun di Kalimantan sini aja ada orang bermaulid cucu aja bepalak. Paraki. Duduk. Model mawali jadi duduk. Pasti orang besarwan suruhnya orang makanan. Ayo jah. Ada betah kelaparan. Umpama kada makan juga cukup ya Allah. Masya Allah. Allah mau cari orang seperti ini di zaman ini. Allah mau cari hamba yang seperti ini di zaman ini, agar dia orang yang dipandang Allah di muka bumi. Kalau ada orang seperti ini, dan mudahan itu orang Banjar Bertaan, Kalimantan Selatan, sesuai dengan namanya Kalsel, kalian selamat. Mudahan kita mampu, Allah senang, Allah ridha. Asal Allah ridha, Allah senang. Keridhaan Allah apa? Kita harus berkata cukup Tuhan. Mudahan Alhamdulillahilladzi awda'a lataifa asrarihi fi qulubil arifin. Puji-pujian itu hanya milik Allah. Kita kada ada hak untuk dipuji. Dan Allah itu selalu dipuji, kada pantas dinilai jelek dan dinilai salah. Apalagi sampai dengan beraninya berkata Allah kada adil, Allah kada memperhatikan. Yang sebenar-benarnya alhamdulillah. Iblis datang membawa informasi agar kita kada lagi ma'amalakan alhamdulillah. Lalu terucap kata Allah kada adil, Allah kada perhatian, Allah kada sayang. Bunyinya orang menuntut ilmu diperhatikan, sekalinya malah miskin, malah kada berduit. Ustai Tuhan sako. Wah, itu berita iblis yang ditaguk. Jadi bubuhan nang berdagang di Banjar nih, berdagang aja, buka toko bulik sore. Bila bini bertakon kayak apa? Alhamdulillah. Kenapa baca alhamdulillah? Pandangan. Kenapa jadi pandangan? Kemana? Nikmat Tuhan banyak aja. Kawa buli. Coba kada kawa buli? Kujuk. Keringat rumah. Anak buli kakalayan. Takahalabyo. Ayo, baik kan? Kayak apa berjualan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi jernang bini nyamannya bisi laki bepender alhamdulillah. Didangar tuh nyaman. Entah kena nang mau kenanya bungol banar tampuk bangsak peranghan tempuno gaduhan tuyul seorang sebelah tuh. Orang kumanya sudah kau dah aku menawar sekalinya berpindah ke sebelah bungol. Jadi jenang bini sabar. Ikamnya mana yang menyuruh sabar? Aku seharian di pasar menyandang segala derita. Nyaman lah bini mendengar kayak ini. Ada nyaman lagi. Ada nyaman. Muntung nah. Muntung. Bore pada iwak sapat. Iwak sapat tuh kan bilanya mencungol tuh.
kalah iwak sapat. Ya Allah, jadi jarang bini sudah hai, duit di lemari ada aja, itu duit kok maksudku tuh bertambah, cukup aja kalau cukup baik, namun cukup sudah hai, kenapa gerang jadi tumbur ikam nih besar kedeba utak bini pulang mamai ya sian bini ya Allah kada nyaman mendengar mamayan tuh kada nyaman kena mbak sudah bermamai acol selawar aja nah pulang juga ciri-ciri nang bini ya Allah kayak nikah orang yang sudah kena guna-guna marah nyau maka lambat bangun ampun laki nih inya berpikiran nya merasa nikmat tuh kada lagi nikmat tuh hilang dah dalam hidupnya sangkal nang ada pusang nang ada nang bini kulayakan mak begamat nang bini mengulai ke sini setengah jam mengulai kada bangun ikam neh besar kada bisa mengulai sian kayak pegerang lagi jernang bini kucupakan mulai kada bisa pungol man. Hendak dimasukkan dia belum bangun terlipat-lipat kada dimasukkan dia hendak banar tapi kayak memasukkan belum cukup syarat gitu mamai aja maka bini kesian kayak petek kalengan plastik awak ada nyaman hidup pusang sakit hati coba nang buhan alhamdulillah apa yang rene alhamdulillah aku kawa bulik alhamdulillah no maginnya itu oh kopi sudah siap kah oh alhamdulillah bebalikan kopi adakah oh. apa aduh sar otak masuk padahal bujur juga nah senang terus jadi bini ini biar kadedem bau baras laki tapi hati senang gembira makan nang laki ini alhamdulillah terus nah ya kereda duit jadi jenang bini ada itu dalam lemari alhamdulillah ada aja tukar ada ayo kita makanan ada aja makanan itu banget terus ininya sehat bilanya hati sehat neng itu kan mana musuhnya kan lima apalagi aku nih sudah menengka ini nekam padahakan aku ceroboh biar ja aku yang penting ikam paham himung senang bulik nih jangan diingatakan tak kan lima apalagi sudah ini nah syukur nih nang diingatakan ya kada salang di ini langsung kenapa itu tadi Pak Tuhan memberi dan memasukkan ke dalam hati orang yang makrifat akan pandangan-pandangan yang bujur yang dari pandangan tadi melahirkan zauq dan rasa yang membuat inya hidup tenang dan bahagia ala bidzikrillah tatmainnul qulub perhatikan olehmu bidzikrillah tetap memuji Allah jangan merasa kurang rezeki apalagi menganggap hilang terus hati makasih ya Allah cukup ya Allah labihan ya Allah hanya dengan pandangan seperti ini tatmainnul